El día de hoy por la noche, 23 de abril, asistiremos a un evento que lleva por nombre Noche de Poesía. Y leeremos estas cuartillas en relación al poema máximo de la poesía moderna de México, Muerte sin fin, poesía de don José Gorostiza, que tiene un epígrafe de uno de sus versos: Oh inteligencia, soledad en llamas. José Gorostiza, tabasqueño, marinero en tierra, poeta breve, escribe solo 2 poemarios, Canciones para cantar en las barcas y su obra maestra, Muerte sin fin. Breve su obra, pero la brevedad en su caso va en proporción inversa a su profundidad. Muerte sin fin, un poema filosófico. Lo llamo filosófico, dice Salvador Elizalde, en la medida en que la sustancia de que está hecho es de índole universal. Dios, el hombre, el universo, la sustancia y la forma poética, mas todo ello enseñoreado por la muerte. Ni siquiera Dios está a salvo de la muerte. Cuando el hombre muera, Dios ya no tendrá razón de ser. La muerte, salida de la boca de Dios mismo, hará de él su última presa. Muerte sin fin, poema hermético, poesía pura, que florece en metáforas, decodificada por la mente privilegiada de don Octavio Paz. Su lectura resulta un ejercicio digno de gladiadores de la lengua, de la cultura. Pero hacerlo ya sin ser un erudito, un premio Nobel, es música para los oídos que saben escuchar, música esencial, primordial, aunque la música de este poeta es menos de los oídos que del espíritu, para amortiguar la angustia existencial del hombre frente a la muerte. Este hombre común, de los que tanto hizo Dios, que agarrado de un clavo ardiente desea que Dios nunca muera, porque si muere antes que él, se volvería loco. Si muere el inventor de Dios, el hombre, Dios morirá. Muerte sin fin, el poema, es un manantial de metáforas exactas, multisémicas. En el claroscuro de la vida y la muerte, surge esta obra de una claridad resplandeciente para quien sabe observar. Si encontramos dificultad en su lectura, y de seguro la encontraremos, no dejemos el texto al margen. Aquí tal vez es preferible su lectura como una mera contemplación estética. El poema nos aparta de lo cotidiano y esta experiencia nos sobrecoge. Para los que se meten con Dios en la poesía ciegamente, como San Juan de la Cruz, como Santa Teresa de Jesús, por ejemplo, San Juan de la Cruz embeleza y convence por la fe al referirse a Dios, ya que él mismo está embelesado y convencido. Gorostiza se inquieta con la idea de la divinidad para luego decepcionarse de ella. Le preocupa el hombre sujeto a un sinnúmero de dudas, que busca la libertad a través de la inteligencia. Saber para ser libre, Martí. Saber más para ser más libre, Vallejo. Oh inteligencia, soledad en llamas, dice uno de los versos de su monumental Muerte sin fin, poemario que seguramente lo escribe de una sola tirada en varias noches afiebradas. El poema inicia como musitando, pero paso a paso va desarrollándose una ascensión permanente hacia un final apoteótico. La armonía y la melancolía hacen de él una composición musical. Al final de esa fiebre creativa, encara la muerte que lo mira, que lo está mirando, y le parapeta estas airadas palabras:
Anda, putilla del rubor helado, anda, vámonos al diablo. Prescinde de todo lo inútil, aprieta la esencia, de aquí que su obra sea tan pequeña, pero a la vez tan grande. Hasta se nos ocurre que no le importa ser oído. Su poesía parece una oración, diré más, una oración en silencio y al silencio, dice Alfonso Reyes. Leemos un fragmento del poema. Lleno de mí, sitiado en mi epidermis, por un Dios inasible que me ahoga, metido acaso por su radiante atmósfera de luces, que oculta mi conciencia derramada, mis alas rotas en esquirlas de aire, mi torpe andar a tientas por el lodo, lleno de mí, ahito, me descubro en la imagen atónita del agua, que tan solo es un túmulo inmarcesible, un desplome de ángeles caídos a la delicia intacta de su peso, que nada tiene sino la cara en blanco, hundida a medias, ya como una risa agónica en las tenues holandas de la nube que la aclara y en los funestos cánticos del mar, más resabio de sal o albor de cúmulo que sola prisa de acosada espuma. No obstante, oh paradoja, constreñida por el rigor del vaso que la aclara, el agua toma forma. Javier Villaurrutia dice de la poesía del tabasqueño: hay una sola manera de leer sus poesías, repasándolas y pesándolas, desentrañando y reconociendo el valor, el tono, la temperatura que ha vertido en cada verso. Es la única manera de abordarlas, es también la única manera de amarlas. Para Alfonso Reyes, Muerte sin fin es diamante en la corona de la poesía mexicana. Octavio Paz opina: río de imágenes, serpiente de fulgores y oscuridades, el poema se abre paso, avanza y de pronto echa a volar, cubriendo sus dos alas la conciencia adormecida. Sometidos, cerrando los ojos, la marea nos arrastra, una vez más vence los poderes del principio, el sueño, la sangre, el delirio. La poesía vuelve a ser el tam-tam, letanía, danza, otra forma en las que la poesía es neta y esbelta, arma que da siempre en el blanco. El tiempo cesa de manar y se recoge en sí mismo, grano de electricidad. La comunión con lo real, fin último de toda poesía, se logra a través de la breve descarga de toda esa energía acumulada. El poema no es sino un minuto enardecido hasta la incandescencia. Su luz no se derrama, ha encontrado la forma. Gorostiza no es un orfebre, un trabajador del verso, sino un poeta que sabe callar y que solo se expresa cuando, dentro de sí, el poema ha madurado y está próximo a estallar. Muerte sin fin es el fruto de 14 años de silencio y unas cuantas noches afiebradas. Muerte sin fin nos permite atisbar lo que hay del otro lado del espejo, la muerte que se está mirando en nosotros. Dios, la divinidad, no es más que una máscara grandiosa que no difiere un rasgo de nosotros. El irresponsable eterno se repite sin cesar se despeña en su muerte. Dios está enamorado de sí mismo, pero no ve ni sabe de sí mismo nada que nosotros no le mostremos. Nuestra muerte, su muerte. Dios es conciencia, pero esa conciencia se la damos nosotros, y nosotros solo somos conciencia de morir. Dios, inteligencia pura, en nosotros se ve morir infinitamente y sin descanso, dice Octavio Paz. El poema de Gorostiza es un himno fúnebre. Canta la muerte de Dios, que regresa a lo oscuro. Canta también la muerte de la conciencia universal y la de cada uno de nosotros. Islas de monólogos sin eco.
Muerte circular y eterna, porque es una muerte que no cesa de morir. El ser es un insaciable y jamás satisfecho apetito de morir. Es un poema filosófico que implica la muerte de la filosofía. Y casi terminamos diciendo palabras que escribe Salvador Elizondo. Quiero proponer una interpretación sintética acerca del significado del poema Muerte sin fin, pero con fundamento en un hecho importante en la historia de la poesía moderna. En 1926 se suscitó en el seno de la Academia Francesa una polémica que trascendería con mucho las márgenes del Sena en el Quai Richelieu. El abate Bremont, comentando la poesía de Valéry, propuso una idea singular a las doctas congregaciones, la de que la poesía podía transmitirse independientemente de que pudiera ser entendida o no, la de que el entendimiento, en sentido lógico, no era una facultad necesaria a la apreciación de la poesía, y la de que esa poesía que escapaba a su comprensión inteligente era la poesía en su más alta pureza. Se habla pues de la poesía pura. Yo creo que La muerte sin fin de José Gorostiza es un poema que se adscribe a esa categoría. Yo creo que Muerte sin fin es un poema sin significado en la medida de que la poesía pura que nació con Mallarmé presuponía una forma, la más alta de su género, en la que la diferencia entre signos y significado, entre forma y fondo, entre expresión y creación, se ve aniquilada. Propongo, pues, considerar este poema como un poema sin significado, o como un poema en que signo y significado son la misma cosa. ¿Cómo sería posible comprenderlo, no entenderlo, o contemplarlo, si en él no atribuyéramos a la palabra el máximo valor que atribuimos a la idea? ¿No es acaso el poema ese punto del espacio lingüístico en el que el signo y el significado se encuentran, se confunden y se identifican? Muerte sin fin, poema que llegó para quedarse, como otros, como Las soledades de Góngora o El primero sueño de Sor Juana Inés de la Cruz. Muerte sin fin posee la misma durabilidad objetiva que La siesta del fauno o Un coup de des, los dos poemas de Stéphane Mallarmé, o El cementerio marino de Paul Valéry, tal vez muy claramente porque la poesía existe, dice José Gorostiza al final, la poesía existe por su propia virtud y está ahí, en todas partes, al alcance de todas las miradas que la quieran ver. Bueno, esto es una reflexión sobre uno de los monumentos de la poesía moderna mexicana, cuyo autor es don José Gorostiza.